Setu. Bon, amañ hag ahont 'vez klevet komz diwar-benn ar bleizi er vro an devezhioù Hag o teiz un tamm. Lod o lârat n'eo ket gwir n'eus ket anezhe, ha lod all neuze da lârat kev bezañ zo, bezañ zo meur a hini c'hoazh hag e vo. Ha ret eo gwareziñ an alc'haler. A-viskoazh zo bet bleizi ar vro. Selaouit hag e klevet. Pell amzer zo, oh ya, pell pell zo, kantvedoù zo, ken aboe 'vat 'peus bet amzer an Yann da vosañ da gounfl. D'ar c'houlz-se e oa goloet c'hoazh ar Menez Are gant koajeier nemetken. Hag eñ lec'h eo bet savet abaoe abati ar Releg ouzh war barrez Plouneour, Plouneour-Menez, e oa un takad dour bet diskaret ar rouaned. Hag un den, koadour eus e vicher, a oa o vevañ eno gant e wreg. Hag ur bugel nevez-kanet. Oh, ar paotr bihan poan avat! Hag o chom e-barzh ul lochenn e oa yac'hed d'ar c'hoad, kichen ur feunteun. Hag tro-dro dezhe neuze ne oa nemet pezhioù gwenn, gwenn-teir, tilh, fav. Setu anat eo e oa brav ar vuhez evite gantañ, plaen ha brav ha sioul, pell diouzh follentez ar bed. Ha koulskoude e oa brudet ar c'hoajeier-se evit bezañ dañjerus melarder. Dam klevet e vije e-kreiz an noz ar bleizi o yudal neuze Ouh! 'Pad ar mor surtout. Met ar c'hoadour ne oa ket gwall drubuilhet gant an dra-se rak ne oa ket aon dirak al loen-se. Hag hervez ar pezh a lâre an dud forzh penaos, un emglev oa bet etre ar c'hoadour hag e wreg gant ar bleiz. Fin, se e vije lâret. Met ret eo goût ar re-se oa chom pell, pell. Met eo di a vije ret kontañ teir eur eus bale eo tre wenojennoù hag en treuz don ha teñval. Ha me 'lâr dec'h, an neb a dreuje ar c'hoajeier a oa gwelloc'h dezhañ pas kolienn. A-hend-all, ne vije klevet kaoz biken dizontañ. Debret gant ar bleizi, kajet sur. Daou, un den kozh eus Tredudon, mezañ, ya. A oa deuet da soñj dezhañ ur wech mont da geuneuta dezhañ. Ma evit an Doue, morse ne oe gallet dont war e c'hiz d'ar gêr, aet gant ar bleiz, fin, se vije lâret. Met ret eo goût ne oa nemet ar c'hoadour hag e wreg evit anvezout kement enliner pe rebin a oare evit mont a-dreuz ar c'hoajeier. Hag an droiad neuze, pa oa ar c'hoadour hag e wreg war o labour e-kreiz ar c'hoad, e c'hoarias un dra iskis-tre. Lesket he doa o babig daou viz hag a oa gante o kousket eno war ur gwele-radenn un tammig pelloc'h en disklo e-kichen ur roc'h. Ha keit ma oaint o tibloù koad hag o troc'hañ pezhioù brankoù d'o glav, dreist-holl e klevjont ar babig dihunet hag ober bilhed. Dañvad, a lâras ar vamm, piv an diaoul a c'hell bezañ gant hon bugel? Hag ur rogad goude neuze, gire biken, sioul ar babig, ha koulskoude kazi sur a oa eo naon dezhañ. Setu ar vamm hag an tad o sellet an eil ouzh egile. A-raok mont 'trezek lec'h o doa lesket ar babig hir, tammig nec'het war-lerc'h. Kaeroc'h c'hoazh, pa weljont eno lec'h o doa lesket o mab. loen griz war e gourvez ha blevek. Hag o bugel neuze en e gluch warnañ. Hag o tennañ a oa ha sachañ a rae gantañ. Ken a oa dalc'het d'ar vamm skrijal. An tad neuze da sevel e choug evit mont eus al loen hag e vab kwa. O ma Doue, ur blein e oa, pe kentoc'h ur vleizez o reiñ bronn d'ar babig. Hag homañ a chomas trankil ha difi, seder he daoulagad lemm gant ar stad a oa enni o vagañ mab ar c'hoadour oa. Setu tro ar vamm ivez neuze da vont trezek ar babig kwa. Met aet e oa tiegi. Kren a rae dirak al loen-se. Aon e oa. Ar vleizez a savas neuze evit mont trezek ar paourkaezh plac'h. Kement a diskouezei e oa e vignonez. Hi en em lakaas da lipat daouarn ar vamm. A-benn neuze, ar bab n'oa bet walc'h, setu oa c'hoant da varvilhat adarre, laouen etre e vamm hag ar vleizez. Met e wirionez, ar vamm en em sante gwall dizammet ha rekouret, rekouret mod-se, rak tre ma oa eñ skuizh, brevet he c'horf gant al labour, ne oa kajelezet ebet ken ganti. Sed aze penaos a oa degouezhet un emglev etre ar bleizi, ar c'hoador hag e wreg gant ar babig. Ha neuze, adalek an deiz-se, dont a rae ar vleizez bemdez abred diouzh ar beure da skrapañ ouzh lochenn ar c'hoador. An tad a zigore anezho an nor dezhi hag ar vleizenn ar vleizez a diouzhtu da reiñ bro d'ar babig. Padout a rez ar c'hoari-se e-pad ouzhpenn ur bloaz marteze ha kresk a rae brav ar paotr bihan etre he zud hag he lezvamm ar vleizez kwa. Hag a-wezhioù neuze a oa fentus pa oa ar babig ar baotr o treuziñ ar c'hoad a oa war e barlochoù a oa e-kichen ar vleizez. Ha koulskoude goût a ouie bale za e c'hall ober evelti. Hag evit kaozeal a oa memes tra, grognal a rae evit respont d'ar vleizez. Ha koulskoude a oa krog da disagellañ. Bloavezioù goude neuze, ar paotr bihan oa deuet oh, ur sakre krennard. Blev diouzh e roñj aze, ha war e brouched. Hag neuze, ur wech an dra-se oa diouzh an abardaez, e oa bet gwelet ar paotr o c'hoari e c'hoad gant un toullad bleizi yaouank. Eñ e oa e penn ar bleizi all. Daou ya. Desket e oa bet d'ar paotr mont e penn ar bleizi all. Eñ e oa deuet neuze hentcher, mestr war ar bleizi all. Deuet a oa mod-se ya, un den bleiz. Tremen a rae an amzer hag ar vuhez a zivere peoc'h mod-se e-pad nebeut bloavezioù c'hoazh. Pa oa deuet ar paotr da vezañ ur gwaz, avat, ur gwaz ugaenañ, ledan e skoailhoù, bras, kreñv war ar seblant, hag ur barr krennet brav dezhañ aze. Hag d'ar c'houlz-se e oa marv dad, setu eñ koadour didro. Met dilezvamm ar vleizez a oa aet diwar-wel. Kajezur a oa marvet en tu bennaket. Hag ar vuhez a vije bet mod-se e-pad bloavezioù c'hoazh e peoc'h ma ne vije ket krog ar big e skouarn ar gwaz yaouank pa ne oe graet anaoudegezh gant ur plac'h yaouank en ur vont da Boulmeo rak mont a rae ur wech an amzer memes tra betek bourk Ploumeo met a rae dad ivez d'ober un tamm koñvers da werzhañ koad pe glaou koad. Ma, Jo a neoe evit ar plac'h-se, merc'h ur marc'hadour krec'hin oa. O, un dukardez koant, blev hir dezhi ha daoulagad gwer sklaer. Hag hi a oa ken sot hag eñ, fin, n'om blije a rae dont. Met an tad, me 'lar dec'h, tad ar verc'h, ne oa ket stad ennañ gwelet e verc'h just a-walc'h gant an den bleiz-se. Diwall va merc'hig, chom pell diouzh an den-mañ, ar c'hozh den bleiz-se, gwelloc'h 'vefe dit. Ken buan all ez a c'hell lac'hañ ac'hanout. Ne raio ket, tad, ne c'hello ket. N'eus den all, n'eus den ebet jenteloc'h evitañ. Gwelet a ri pa welit anezhañ a-dost gant e zaoulagad tener. Setu ur sulvezh beure neuze, ar plac'h yaouank, lorc'h enni, ne oe pedet an den bleiz da zont da welet e dad, da ginnig dezhañ kwa. An tad a oa o labourat o echuiñ kivijañ ar roc'henn maout 'mezaon, forzh ar stal all. Met emañ e chomas mut dirak an den yaouank-se bras ha lorc'hus. Ha kement all d'ober. Ar paotr a sellas pizh ouzh tout pezh a oa er sal aze hag en em lakaas da furchal en ur bern krec'h pep seurt. Dreist-holl e tigouezhas war ur c'hroc'hen blevek kriz ha flour. Santout a ras ar c'hroc'hen-se. O va Doue! Anvezout anezho kroc'hen he lezvamm ar fleizez, he lezvamm garet. Berr he c'halon, daeroù skilhoù war he fas. Ne c'helle lâret ger ebet en ur stardañ ar c'horn-se ouzh e vruched. Benn ar fin memes tra e c'houlennez digant ar marc'hadour. Pelec'h an diaoul 'peus kavet ar c'hroc'hen-se? Setu ar marc'hadour kouezhet dezhañ. Ur wech e oan degouezhet bord ar rinier gant ur c'hros vleizez a oa war gloazet o klask evañ dour. Ha! Ne oan ket bet pell o lâret anezhi gant an troad forc'h a oa ganin. Teir pe peder basenn dezhi ha hop, graet he jeu dezhi. En ur glevout an dra-se, ar paotr yaouank e oa dismantret e spered ken a santas ar mor en e greiz e galon hag ar fulor neuze o sevel maez e gorf. Ken a oa bet gwelet he javed o hiraat war-raok mod-se, he den krog taol maez e c'henoù. Ha gant ur yudadenn boanius ha don, ouh! Eo kemer stumm ur bleiz ha daou ur pezh lamm hag eñ war chouk ar marc'hadour. Freget e c'houg dir ha lac'hat an den war an taol. Hag e-keit-se, ar piaouioù Eo a oa chomet traoñ ar sal aze, speget he c'hein ouzh ar voger. Ne oa ket evit kompren ar pezh a oa o c'hoari arre dirak e zaoulagad. Ne anveo ket ken he amourouz. Hag he zad neuze, astennet he blad war an douar. Gwad o tiveriñ ouzh e c'hoûg ken a oa beuzet e zaoulagad. Ouel a rae, skrijal a rae. Pa santas un dorn war e lerc'h, dorn an den bleiz o sachañ anezhi 'trezek an nor. Kenkent e anavezas e oa e amourous. Ha kavout a reas neuze tommder he c'harantez ha diwaskell hag hi buan d'ar red war-lerc'h an den bleiz 'trezek ar rañjeier emañ. Prestik goude e oa en gavet un digoadenn dezhañ. Eo bet savet abaoe abati ar Releg eus o soar. Kichen ar feunteun lec'h e oa bet ganet ar paotr Gell-Arrow. Setu eñ un tamm diskuizhadenn eno. Hag ar paotr yaouank oa just o vont arre. Ur pok divuiañ-karet. Met un dro-dion a oa o tostaat dioute. Klevet e oa Chach o harzhal a-zehou hag a-zehou, a-zehou hag a-gleiz, hag evel un heklev, Horzh ar bleiz, horzh ar bleiz, horzh ar bleiz, horzh ar... Ac'hanta, eme ar paotr, daoust emaint o klask lâr ac'hanon? Eñ neuze da reiñ ur yudadenn spontus Wouh! Ha stumm ur bleiz anezhañ adarre. Ha kenkent a oa bet gwelet tout ar chach hag ar chaserien o grenañ gant aon rak ar bleiz. Digor-bras e c'henoù a lâre. O reiñ ur yudadenn kreñv c'hoazh ha kenkent ouzhpenn 200 bleiz a oa bodet a-drek prest da lampat e-risk o blev troñset o muzelloù gant krigi lemm ha lugernus. Me 'oar bell Tout ar chaseerion gant o chach o tibradañ ar buan c'halese ken a oa bet gwelet bouteier armoù ha me oar petra c'hoazh o chom war o lerc'h. Hag adalek an deiz-se me lâr dec'h, penn a-raok 'meus ankouaet lâret dec'h, pa oa dizroet er gêr tout ar chaseerion a gonte da Gimenini e oa c'hoant da c'hoût, ha ma ouefec'h Gwelet ma bleizi, o va Doue! Ken bras ha gloened kezeg pe koleoù, pe brasoc'h c'hoazh. Fin, lâret 'meump an darn vrasañ anezhe. Met c'hwi 'oar mat a-viskoazh ar chaseurion zo bet morse lorc'hig moan, mur a voged evit va dorn. Met goude, den ebet ne kredas en-dro er c'hroashent gant aon rak ar maen. Dour ar bleiz e vije graet eus ar c'horn-vro-se. Ar balvezoù goude neuze, ar c'hoadour yaouank hag e wreg o doa bet ur bern bugale, daouzek 'mezañ. Met bewech ne oa bet nemet paotred. Rumm da rumm, eus un eil jenerasion ne oa nemet paotred. Setu marteze war-lerc'h 20 rummad paotred tamm. Rak an esteze, ul ar bec'h, a vije bet den tud bleizi c'hoazh er vro ha marteze er sal amañ. Ha me, ka-Jezu, ne 'mije ket kredet dont betek amañ da gontañ an istor hir-se dec'h. Merci.